Umugabo w'umunyamerika witwa Alex Honnold yaciye agahigo ko kurira inyubako yo muri Taiwan igeretse inshuro 101. Aka gahigo kaciwe n'uyu mugabo nyuma yuko nta wundi muntu yari akabikoze kuri iyi nyubako, aho uyu mugabo yigaragaje agakora ibintu bidasanzwe akurira iyi nyubako nta kintu na kimwe akoresheje. By'umwihariko tubizi neza ko umuntu ugiye kurira inyubako nk'ingi yambara umukandara n'ibindi byose bishobora kumufasha kugira ngo bimurinde, ariko uyu mugabo yaciye agahigo ko kurira iyi nyubako nta kintu na kimwe akoresheje. Biri mu bintu byashimishije abatari bake, by'umwihariko abakoresha imbuga nkoranyambaga, cyane yuko bagomeje bavuga ko uyu mugabo ari umugabo w'umunyabwenge ndetse w'umuhanga cyane. Ntabwo ari buri wese ushobora kurira iyi nyubako kuko ni inyubako ndende cyane, kubera yuko iyi nyubako ni inyubako iri mu buryo bw'uburebure cyane bukabije. Uyu mugabo yakoze aka gahigo nyuma yuko bishobora no kumushyira mu kaga, gusa ibi byose yabyirengagije arazamuka paka ageze ku gasongero ka nyuma. Uyu ni umugabo w'umuhanga cyane witwa Alex Honnold w'umunyamerika, ariko iyi nyubako yuriye ni inyubako yo mu gihugu cya Taiwan. Ni inyubako ivugwa ko muri Taiwan iri mu nyubako ndende ziri muri icyo gihugu. Uyu mugabo rero akaba yaciye agahigo ko kuyurira rwose nta kibazo na kimwe afite, azamukiye ku mugozi wiwe. Gusa uyu mugozi yazamukiyeho ni akagozi gato cyane, mu busanzwe kifashishwa n'abantu bakora ingendo za bugufi munsi y'izi nyubako. Gusa we yakoze ibitangaza ayizamukiraho, ni hafi yuko ashobora kuba yazamukiyeho rwose nta kintu na kimwe afite. Ibi biri mu bintu byashoboraga kumushyira mu byago, gusa yabyirengagije kugira ngo ace agahigo yishyira mu kaga, azamuka iyi nyubako birangira imigambi yarafite igezweho rwose, yandika amateka ku isi. Muri isi ya none hagiye habaho abantu bagiye bakora ibitangaza bitandukanye, nk'umuntu wamaze amasaha menshi ari kurira, wamaze amasaha menshi ari gufana, wamaze amasaha runaka ari kogeza umupira, cyangwa se wamaze amasaha runaka atetse. Ibi biri mu bintu byandikwa mu gitabo cy'uduhigo cyitwa Guinness Record. Iki ni igitabo mpuzamahanga cyangwa se kiri ku rwego rw'isi, aho umuntu kuri isi y'abazima wakoze agatendo cyangwa se wakoze igitangaza gikomeye yandikwa muri iki gitabo, kugeza igihe hari undi uje akamusimbura akaba yakwandikwa mu mwanya wiwe kubera yuko wenda yamurushije. Gusa ntabwo bikunze gukora abantu bose, ntabwo ari buri wese wisanga asimbuye cyangwa se asimbuye umuntu runaka waciye agahigo. Gusa muri iyi minsi ya none byahinduye isura, aho twinjiye mu isi ikoranabuhanga bagafunguka mu mutwe. Isi ya none yarahindutse cyane kubera yuko rwose abantu barakora umusubirizo kugira ngo bagaragaze ko ari abantu badanje kandi bandikwe mu bitabo by'amateka. Uyu munsi wa none rero tugeze mu isi aho abantu bakora ubukorikori butandukanye burimo maji n'ibindi bintu bitandukanye bishobora gutuma rwose bamenyekana ndetse bagakundwa n'abatari bake. N'ahandi hantu wakura inkuru z'ubwenge, inkuru z'udushya n'ibindi bitandukanye. Usibye gusanga Taifa Rwanda ugakanda subscribe. Nimba uri mushyashya turagushimiye cyane, niba wiyemeje kubana natwe ubuziraherezo. Njye nitwa Eliza Taifa, ndabashimiye cyane, Imana ibarinde.